Boma la Blantyre tikamakamba za mpira wachisodzela ndi aphunzitsi amene amakonda mpirawo ngati chakudya chawo cha tsiku ndi tsiku kapena mankhwala akuchipatala omamwa mamawa masana madzulo. Timakamba za Leonard Mpulula, Eliya Kananji nthawi imeneyo ku Blantyre. Timakamba za makochi ngati Amasiyawo Bauleni ku Bangwe. Timakamba za Chingene Gumbala ku Bangwe. Timakambanso za makochi ngati a Joseph Semu. Sitingakambe za mpira umenewu osakamba za makochi amenewo achina Enos Chatama oti iweyo kanyamuka ku nyumba ndikuona mpira wachisodzela under 20 under 15 kaya uli mmakwalala nkhope yawo kayipeza kumeneko. Ndiye timakambanso za munthu wina Otile Kalulu kuchokera mu mzinda wa Blantyre Chitawira Township, waphunzitsa mpira pafupifupi zaka 19 kapena 20. Osewera ambiri amene ali mu Super League pakali pano adzera m'mapazi a Otile Kalulu. Mkulu ameneyu lero ndi mulendo wathu mu program ya Mtedza Mtedza Sport. Otile Kalulu chimantakasa nchiyani? Otile Kalulu adayambira pati? Otile Kalulu amene lero ni mphunzitsi wamkulu ku timu ya Ekha ya Reserve akuganiza chiyani zopita kutsogolo? Ndine mkonzi komanso mulutsi wa program ya Mtedza Mtedza Sport kuchokera kuno ku TTV. Coach player Peter Fote alole akanakane koma ndi wa Times Group. Tiyendi tikhale limodzi. Ndikulandire Otile ku program imeneyi. Ndathokoza kwambiri Fote. Zikoma kwambiri. Sure. Ndikudziwa kuti mumapita ku training ku country club kulimbe. Yes. Ndi nachita mungu khotetsa. Ndichifake mwina mwavala mwachinyamata kwambiri chonje. Nanga ali ku training? Makochi tu paja nthawi zambiri kuvala kweti zivala mamatama. Ndiko ndi chinyamata chimenechi. So za suti zo ayi. Siri kupita papupi tu tukakamakhaniza president kapena whatever maizi ndi za ukochi. Ndithu Fote. Ndathokoza kwambiri. Poyamba ndimafuna ndikuthokozeni kwambiri kuti munadzichepetsa kuti on your way to training munalola unoti ya ndikoza kuima pa Times ndicheze ndi coach player Peter Fote mu program ya Mtedza Mtedza Sport. 17 to 19 years of service ngati coach makamaka mphunzitsi wa masewero ampira wa miyendo ku achinyamata under 15 mpaka na malire under 20. Mwaphunzitsa kwambiri zaka zimenezi. Poyamba ndimafuna ndine kuti mumachimva bwanji kuti muli mu chinthu ichi kufikira lero? Choyambirira ndithokoza kwambiri ifa cha nthawi imeneyi. Sindikuchitenga ukhaji ndichophweka koma ndichitenga ndi chinthu cha mtengo wapatali kumwamba kulemekezeka ifa cha chimenechi. Koma tikakamba nkhani yokhuzana ndi mpira pa nkhani yokhuzana ndi youth football, ichocho ndi tikhoza kuona ndi chokudya chimene chipakhala cha ife makamaka kwa ine tsiku lililonse. Choyambirira ndikadzuka ndimayamba kuganizira mpira. Yafikanso situation oni pakane vino kokagona mahours ochepa kwambiri ndimakhala ndikuganizira zina koma mpira ndi nautenga kuti ndi priority. So tikakamba nkhani yokhuzana ndi youth development pa zaka zimene ndagwira ndimamva kukoma kwambiri ulinga tutumiki uvino obusa kundifunika ndigwire ntchito ndipulumutse nkhosa zotayika. So chachikulu kwambiri pa youth football ine ndi chinthu chimene ndimachikonda kopsa pa moyo wanga, ndipo ndikamanena kuti ndimapanga chinthu chonena kuti moyo wanga ndisangalale ndi mpira wachisodzela makamaka umene ndendo umene ndimatha kuona kuna kuti palibe china chilichonse chimene ndingapange kundimve kukoma kuposa chokudya china chilichonse kuposa youth football. Chifukwa chani youth football osati kuma timu akulu kaya a Super League a National Division kumapita kuntundako uli kumunsi kwambiri andikuoneka kuti kukusizi kukukhudza ulibe njira yayikulu padakali pano sunaonetsepo chidwi chofuna kupita kuntunda kwambiri? Youth football kunena mwa chidwi ndi chinthu chimene ndimanena kuti ndi chinthu chokoma kwambiri chifukwa ukamapanga develop kamwana kuchokera nsinkhu ung'ono ndikumakula naye mwana uja ndikumatsatha kuona mwana uja akupita chisogolo atakula chimakhala chinthu chosangalatsa kwambiri. So pa youth football chimene ndimakondera kwambiri nchonena kuti ndimapanga develop mwana amene akuoneka kuti anali nobody ndikumutenga ndikumayenda naye mpaka natsiku ndakuzapeza kuti akupanga mpira anthu ndikumamulonzerana. Chimenecho ndi chimene ndimachiona ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chifukwa kupanga deal ndi ana Fote si chinthu chophweka ndi ntchito yayikulu kwambiri ngati mene likholo la chizimayi mene limatilelefo kana chifukwa bambo sakhala ndi nthawi yambiri yolera mwana koma mayi amakhala ndi nthawi yayikulu yolera mwana. So chimodzimodzi ife makochi ngamene ndili ngati amene makochi a youth football ineyo sanene zona Fote ndi munthu mmodzi amene ndimamva kukoma kwambiri ndikakhala kupanga develop mwana chisanzo kamene ndapangira mena kugabeya kuntenga ali wang'ono kwambiri ndikumamuona alo lero nthawi zina zako kumamulonzerana panonse ndingakamba nkhani yambira kugabeya family kugabeya phase yawo yapita koma tukamba ma players ngati tukamba ngati ndi Dani kudonto ku Wanderers ma players amene wakati ngakali kakang'ono kovuta kuti kamabwera ku good mukagaye training simunayambi kayamba kayo good mukamuchenga
ndemufika pene paja muyambe ukayang'ana amene kakupangira ndo kupanga chani yamba kupanga chonchi ndemuyambe eno mpaka ukafika level yoti panopo tikamamona kusewera Super League pani ma players ambiri ngati kula ina Haji James amene tili nawo panopo ku Ekhaya amene analango kubwera pa ground paja kumuona iwo mwana ngati si player ndikumpanga development kufikizana ndo akusewera mpira chimeneyo chimandipangisa ukhaji ndichosangalala kwambiri moyo mwanga tatefotokozerani zobetchera zimene makumana nazo phunzitsa mwana kufika pone kuti akhale player zopetchera zokhazo ndi ntchito yayikulu kwambiri chifukwa mwana kuti afike kuti akaonekere kugulu kapena ku mtundu lese ngati Malawi ngati mene kuno kuti anthu akamulonzerani kunoti player chandiyo ndipeke sanzo ngati players amene tikunena ndisiye ku player kuti sindinampange development ndipeke sanzo ngati Gabadinho mmene akupangira mbiri ngati mene akupangira kumpanga develop simakha ntchito ya masewera ndikupereka chisanzo ngati nkhani yokuzana ndi mmene kuli Malawi kuno nkhani yokuzana ndi equipment fika pa ground kunoti mwana ucho kampange develop pamakazi osowekera zambiri mwina zosewerera kapena pa ground pa chefe zoti tiphunzitsire pali zinthu zambiri zimene timazifuna kwambiri kunoti mpira wathu ukafike pa level ina yake so ma challenges ndenda akulu kwambiri fanya not one mpira uso kunoko mukayangana pa youth development ulibe ndalama zambiri matimu zambiri ndiovutika mukapita kundilande kuti mukaone ma ground mipira imene akugwiritsa ntchito kapena equipment imene akugwira ntchito ku ma ground kumene koko ndi equipment yosalongosoka tipangopangirabe kunoti anangati panga bwanji pesa zimene tili nazozi pa nthawi inoti tigwiritse ntchito izizi so ma challenges ndi akulu kwambiri komanso apart from that motivation apart from ana amene tikuwaphunzitsa ifenso ngati ma coaches timafunika tipangidwenso motivate munjira yosiyanasiyana one munjira mwina ngati ya maphunziro athu tizipanga upgrade tizikwera tizichoka pa level imene tinali mpaka tizikwera tizisunda tizipita kutsogolo tikatona maona kuti zinthu ngati zimene zozonso ndi zinthu zofunikira so ma challenges ngati amene osanda amene analipo kumbuyo koma panopo zina ndi zina zikusintha chifukwa chonena kuti lese ngati mene farm ikugwira ntchito yake pano mupeza kunoti makochi ngati ife ndi makochi onyada masuku ano kunoti sikuti timangokocha ana aja pano tini maphunziro oyenerera palibe kuti munthu anganora kati waliraso ife tinawo maphunziro oyenerera tikupitirizaso kuti tikhale ndi maphunziro oyenerera ndicho ngati ana aja tikamaphunzitsa taphunzitse zoyenerera osati pakhalenso shortcut ina iliyonse tatefotokozerani mwayenda munjira yotani 19 years down the line unayamba motani wapita ku matimu ati pano uli pati kuyamba kwake ndi kunali kovuta kwambiri cha apapa ndi makumbukira nthawi zambiri makumbukira my late father Andrew Frank Kalulu mzimu wawo semutendere amene wawanda amene ndikhoza kunena kuti mwina makenda amene anandipasa chidwi kwambiri fa nthawi imeneyo iwo ndoti amakocha akochera limodzi ndi gulaini Alex Masanjala gulaini Kaputa akochapo Escom ija akochapo Tigers ndendi ziyazona kuti mpira mwina maketi nena kuti khoza kunoti ndi wakhazikika magazi fa noti zambiri timonera bambo anga ifa bambo anga even kumpira kumene amatitenga fa kwathu nabadwa ana awiri amuna ine ndi mphanga amatitenga mpira onso amene akupita amatitenga ngati ana kuti kaonere taonerapo mpira pa Escom ground taonera mpira ku Man taonera mpira ku Chiwembe osati Chiwembe yake ili tili ana time ineyo so bambo anga sanatengapo roho yaikulu ifota nandi panga develop munjira ngati imene kunoti makhala ndi chidwi kuti ifeyo tikuyenda ndi munthu wa mpira tabadwa pa mpira so kwakukulu ndikhoza kuona kuti bambo anga anatengapo roho yaikulu kwambiri komanso apart from that ndi chidwiso changa fantasy time imeneyo chimandisekesa kwambiri choyambirira chimene ndinachipanga ndizazoona kuti bambo anga amati akatenga equipment mwina ku Escom mwina ma training equipment kapena game amenya mipira yabwera ili kunyumba imakhoza kubwera mwina cost sa equipment imene pachi inde bambo anga akapita mu ntchito masana ndikabwera ku school mapeza kuti ndatenga zinthu zomwe zija zimene makristo ntchito za club ndipita nazo pa ground ani naso ndakapanga timu kwavekana majezi amene akulu osagwirizana ndi sinko wawo ndikutenga mpira kumasewera ndi ana aja soza tikachidwi kanali kalipo nthawi imeneyo kubwera ku nyumba umakalipidwa kuti watenga zinthu za club zinthu zisi zako kumabe bambo anga analibe nkhanza ifama tipanga develop kumandiuza kunati apa pamene unapanga suna pange bino ngati ufuna zakuti ndiuze ndikupanga unayamba timu iti mwayenda pa matimu angati pakuyamba ndinayamba ndi timu yanga imene ndachita Rangers mboyo ina timu yochuka kwambiri even anthu atapa afanizire panopo mukapeza kuti mbiri imene napanga timu imene ndi mbiri yoti siyama sewera pa yapanga develop players ambiri kuyamba kwanga ndinayamba ndichita Rangers kambido kake kanali kunali matimu awiri nthawi imeneyo kunali Chitawira United ndi Chitawira Rangers ndenzanga anali ndi Chitawira Rangers ine ndali wa Chitawira United koma iyo chataona noluso ndi zina zambiri zimene ndinazana kuti tigwirizane tikhale pamodzi tinagwirizana pakukhala pamodzi iyo chanzanga chanapezeka mu David Kachingwe anapezeka kunoti iye chidwi chake pampira chinakanga chinachoka chifukwa amafuna ayambe ntchito padapo ndi sirikali amagwira ntchito ku Moyale ndeyo chidwi chinamuchoka timu chenapezeka kuti nasala nayo ndekha naenda nayo nthawi itali timu ija ndikumakhala nayo be nkumayenda nayo kwakukulu ndikhoza kuti Chitawira Rangers ndi timu ndakhazikika nayo kwambiri kuchokera pa umwana kumakula nayo mpaka kufika pa level inako timu ina achuka tachinya matimu ono ati time imeneyo even matimu am premier time amachuka time matimu ka Tigers timachinya ife tili ku youth development tumenya league under 20 kuchoka Chitawira Rangers ino ndi mulungu analonza chala ifa kungochoka kwa Chitawira Rangers ndi pamene Bullet ina abwera anoitaonano luso limene linalipo komanso ndi chidwi ndi luntha limene linalipo nthawi imeneyo Bullet inabwera nthawi imeneyo Bullet yake sitikukamba khani ya Nyasa sitikuna first capital tikukamba Bullet yeni ya anthu imene dali yoyambirira yakalikali Bullet yona kuti
tikafuna kupempha transport nthawi ina timakhoza kupempha transport kwa Stone Muhammad ngati chairman timakhoza kungopita tena ukapempha kwa Kondi Sungama imene inali yovutika nthawi imene yoyo koma inali timu yamphamvu osa timu ya masewera inabwera kudzera nthawi imene timu imene inabwera kabwerero kake kanali kophweka chimene mabwana panali khani kuzana ndi club licensing yachuka panoyo ndi ma teams awo amafunika kuti akhale ndi youth team ndi chifukwa kana abwera after ma teams onse anachiona kuti ngati kuli kotheka tisankhe timu iyi kunali ma team abwino nthawi imene kunali timu ngati Griffin Young Stars timu yamphamvu kunali Polygram Stars Polygram imene ndikuyenera nayo si Polygram yawamba imene inasula ma players ngati Isaac Chair Galiati ma players ngati Yamigan Chester ma players ngati ikanali ma players ambiri singa apa kuti ndichule ndikoza kuona kuti even Polygram yonse timu imene inali timu yabwino so in short ndikoza kunena choncho kuti kuyamba kwake nkhani yokuzana ndi timu yeni kuchoka pa ndi Bullets anapanga adopt chitawira Rangers anapanga adopt chitawira Rangers yaiwe yanga kukhala yawo youth kukhala yawo youth ndi unapita ku Bullets napita ku Bullets ngati mphunzitsi wa youth time imene yachitika njoti anangotenga unakhanga ngati ubale koyambirira ubale ukhale pakati pa ife ndi Bullets ndi timayendera limodzi koma time imene ndinali mphunzitsi amene ndimaphunzitsa timu iyo chabwino ndithu chabwino so pano kuti ite chitawira Rangers kapena kuti pano zili pati kutha kwa chitawira Rangers inathano pamene panabwera Nyasa kubwera kwa Nyasa anthu aja anabwera ndikuona kuti ife chinthu chifuna chikhale chathu popeza chinthu chinali ndi umwini chikhale ndi umwini pakhapa umwini sizinakatheka kunoti pakhalenso magawo awiri kuti ayouth akuyendesa zinthu zokha atabwera nthawi imene panali zokambirana zimene zinakhalapo ndondomeko yabwino inatsatidwa panalandiridwa ndalama zachikhalire ndizoona kuti timu ije inapeza kuti inapita osati ulere yayi panakhala ndondomeko zabwino zimene analandira ndalama ndikundilembanso ntchito ngati mphunzitsi oyenerera ku Nyasa Big Bullets release youth team time unaphunzitsa nthawi yaitali bwana team imeneyo youth team ya Nyasa ndenda phunzitsa for over 4 years wawina zikho zingati ndi youth imene kumene koko nde chikho cheni ndenda tenga chikho cha African Hebo oyambira kutenga nali ine kumene komano ngati league ndende makonda kukhapa number 2 sina chiyambire ni mbiri yanga si titapita ku Bullets sina khalipo number 3 kapena number 4 ndi timu iti makupatsa mavuto nthawi imene unali ku youth timu imene yatipasa mavuto kwambiri ndi agumbala ndimene inali yakubangwe ndimene ili yamakani kwambiri ndamene amapanga makani kuyesa kuti tiyese njira iyi ndi koma apeze kabe unoti kulimba nabe amene ndakhangati uli makethu kuti limatuluka kwambiri anali ngati amene Manchester Motors inde mabwera mwapo ndi apo koma Manchester Motors ngati Bullets si maima wamba yayi koma agumbala ndi amene wakhangati akuvutisa ifa ngati ndakhapa number 2 nthawi zambiri mapeza kuti akhapa number 1 ndi agumbala tandifotokozera aphunzitsi ena amene ali ndi chidwi ngati chakochi ku masewero ampira wa miyendo koma wachisodzela m'Malawi muno umawaona bwanji komanso mwina kupita chitsogolo umaona kuti mwina pali gap ndipati kuti tikonze m'Malawi muno Fote masipisi kunoko ndi masipisi alipo ambiri ena aso mwina ndikhoza kunena kuti mwina anataya chikhulupiriro kapena kutaya mpira ujeni kutaya mtima malingana ndi mmene mpira wa dziko muno mayendera ndipereka zisanzo ngati kundilande kuli coach wabwino kwambiri timatuloba Daudi amene wasula ma players abwino kwambiri ndipereka chisanzo ma players ngati mmene alilira onse wagula ma players ngati ningoti ku Bullets kwapita ma players ambiri amene iye wasula mmodzi mwayo ndikhoza kupereka chisanzo player amene anamwalira anali ku Silver Tuso Pipe. So you can imagine Tuso Pipe sana lipewa masewera. Koji amene ndikocho na tukumimi kapotelo tukhoza muchipwekesa kuyesa ndikocho wa masewera. Uje wazi bwana kwa sikocho wa masewera. Kuchoka hapo ndikocho ngati Joseph Sem. Fa Joseph Sem amene tikuna wa kubangwe, amene mwana amene amanga na Polycam. Amene kutenga utana panga Isaac Galiata amene akuchuka be mpaka na lero. Gulaine ya Manchester. Dari Society anali ma players ambiri. Makochi ngati amene oni mapasa ulemu. Komanso sinima wala Isaac Jomosman chifankulu amene jaso walimba nayo ntchito osati masewera ochokera kumbuyo uko kufikizana panopo panofika pajani matha kuona kuti wachokera kutali sinema iwala nzanga Griffin Kapero Saenda ligade soda anachoka kuti wapita kunja ali kutali koma munthu amene jaso kugwira ntchito yayikulu osati ya masewera yoti timatika khala mucha kumayang'ana kuti awande si munthu wa masewera komano makochi ena ndiye alipo makochi achisodzera amene akochi mpira wachisodzera amene samaonekera kugulu kwa anthu mwina mwake mwayo taonekere umakanika koma katikati mukapita kundira ndi mukapeza kuti ali busy silingayi wale society sili window Silas Liwindo wakundilande amene Jason munthu omkulu ko basi tapangidwa develop limodzi ndi Patricio kulemeka ndi amene amatilimbikise fepa mwana wathu mapita chisogolo so makochi alipo ambiri tikhoza kunanga ndi Blanta amene tikunenera ena ambiriwa abwera kumene koma ambiri ndikamanena ngati makochi amene tinawo ndi makochi ngati amenewa mukuonera programu ya Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV mumakhala ndine nkonzi komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Fote lero tikucheza ndi Otile Kalulu mmodzi wa aphunzitsi
amene wakhala nthawi yayitali kwambiri pafupifupi zaka 20 m'malawi muno akuphunzitsa mpira ana achisodzera nkumakula, ena apanga mayina, ena apita ku national team. Lero mkuluyu tikufuna tifotokozere za mayambidwe yake, timve za kutsogolo kwafuna motani, komanso zina zimene amaziona zokhudza kayendesedwe kamasewero ampira wa miyendo mdziko muno. Ndikupira kuti tipitirira kukhala limodzi. Otile, unali mphunzitsi olembedwa ntchito ndi ku Bullets Youth nthawi imene Fleetwood Haiya anali vice president wa timu ya FCB Nyasa Big Blades, anali ngati oyendetsa timu ipafupi kwambiri. Ungamulongosole kukhala munthu wotani pa nthawi imene udagwira naye ntchito ku Bullets? Choyambirira ndipereke ulemu kwa bwana Fleetwood Haiya, chifukwa mu nthawi yanga imene ndagwira ntchito ndi bwana amene aja inali nthawi yabwino kwambiri, ndipo ni nthawi yona kutoloze Fote zense ndingadzayiwale. Ndiperekapo chitsanzo chimodzi ndichona kuti anali bwana mmodzi wona kuti akhoza kuyitanitsa msinkhu posatengera msinkhu wako, ndikukhala nawe pansi ndikufunsa maganizo malingana ndi mmene mungayendesere youth development. Ndi youth team nthawi imeneyo, koma suti amangobwera ndikumakhala ndi ulamuliro, koma bwana aja amakhoza kukufunsa kuti kodi tingapange bwanji. Komanso bwana aja chimene ndimathokoza china, samadikirira kuti tikhale ndi mavuto iyayi. Pamene pali vuto lijamalisolva pompo. Chinanso imene amasangalatsa bwana aja, ntchito ija anangoyisiya kunoti tinakulemba ntchito, gwira ntchito, panga develop ma players. Ine bwana Fleetwood sanabwere ku ground kudzanduza kuti pangani motere. Bwana aja amandidalira ndi kundikhulupirira mwana uja akakhala ku ground agwira ntchito. And I think even ndikamfunsa ngati mnali ino sichata ma reserve mukapeza ndi chimodzimodzi. If ground kwathu nthawi zambiri akati wabwera mwina, panali protocol amene amabwera mwina ndi Kalisto Pasua. Kuti mwina magetsi kumene wabwera, kuti mwina makafuna atiyendere aone acheze ndi ana. Koma kuntenga ngati bwana ngati amene mapasa ulemu waukulu. Ndipo lero ndimandikakhala sizodabwisa malingana ndi moyo wake ndimene wakhalira, kuti lero anakapezeka ku mpando waukulu ngati farm president. Pachilungamo za zinthu zina ochokera pasi pa mtima chifukwa chakukhala nawo bwino bwana aja pa nthawi imene ndinakhala nawo. Ndayitanidwa mu office ine ndikumanjenjemera Fote, popeza iwo aja udindo umene anawo na udindo waukulu kwambiri. Koma ndimandikakhala mwina make kuyang'ana Fleetwood Haiya ndimandikapita umene ndipereke mono wadzanja amasintha mandipasa mono wa chibakera. Ndikapita kunyumba ndimazifunsa mafunso kuti andakakumana ndi bwana anditengapo kuchoka ku office kuja mwina makofika pa lunch anditesa for a meeting, kupita kumene uja ndikunditenga tatiye ndipite pamudzi apo tikakhale ndi lunch. Ndikukhala ndi lunch kumene uja ndikukhala ndi nthawi ndikukambirana, pakutha pa kukambirana pacha usakayembekeza kuti zimene zanidwa pamene pacha zinthu zisikachitika zinthu zimakachitika. So ndimandikakhala kumfotokoza ngati mene ali Fleetwood Haiya ine ndimapereka ulemu ngati kholo. Ukuganiza kuti adathandiza kwambiri kutukula matimu achisodzera a timu ya FCB Nyasa Big Blades kwambiri, chifukwa ndipereka chitsanzo ngati nkhani ya equipment. Ife ngati youth nthawi imeneyo timasiyana kwambiri, panali gap pakati pa youth ndi main team. Panabwera kuna kuti youth equipment, training equipment imene akutrainera akulu ifenso timatrainera zomwezo. China chiliyonse imene chikuchitika ku timu yayikulu zomwezo imene zikuchitikira chimodzimodzi imene zimachitikira ku pano uli ku Ekhaya, uli pa number 2 nenene ndi timu ya Bullets Youth. Yes. Mkuyandikana kwambiri waphwasula matimu posiyidwa panachinya timu ya kunsanje zigoli zokwana 4 ndiyesa 6 pa masewero amene achitika pa mu stadium mzinda wa Blantyre. Yes. Ukuiona bwanji youth ya Ekhaya? Tikakamba za youth ine sindiri ku youth. I mean reserve ku reserve side ya Ekhaya ikuoneka kuti tsogolondera bwino, tsogolondera wala. Nkhale bene namba mwapenda fama games athu oyambirira awiri ndapetena sinachita bwino sitinapambane. Koma ma games ena onse kuchokera pene pompangana kufika game number 6 ni ma games otachita bwino. Chachikulu kwambiri ndinethokozeso kwambiri akulu aini akati mu ku Ekhaya chifukwa cha support. Ifanika kama nkhani ya support timayang'ana nkhani ya chuma ndi china chili chonse chimene chikuoneka kubwera kwa ifeyo. Tithokoze kwambiri akulu Manchester nawo ndanthu achidwi even mabwana Jason ndo amakhala ndi nthawi kubwera pa ground kupangani motivate. Fandi chinthu chosangasa kwambiri kwaona mabwana ngati amene chakubwera. So tsogolo kunachilungama ku reserve ndi tsogolo labwino kwambiri. Chimene tikufuna kwambiri nchona tipange develop ma players ambiri. Mwinaso kuposaso kumbuyo kuti pange develop ma players ambiri amene akamapita ku main team kumene kuli mphunzitsi wankulu Chatama, ma players amene akakhale phindu ku Ekhaya. Komanso zakukhala phindu ku Ekhaya kokha, akhale phindu even ku dziko, komanso akakhale phindu even ku maiko akunja. Mpira chasuka thera pompa ma players amene wandi mmene Ekhaya ili ndi kuthekera kono ma players athu sakangokhala chimodzimodzi ma players aja akathaso kuchoka nokafika maiko akutali kula. Kodi Otile umafuna utafika pati kapena kuliona dziko lili pati pa masewero ampira miyendo mdziko mu? Chachikulu kwambiri pa kufika ndi mafuna nditafika pa level ya patali kwambiri. Kale ndimakonda kusirira kwambiri nkhani yokuzana ndi mwina kukakocha ngati Super League. Kapena so even usogoko noni zakhale mwina make ndi kukocha mwina even ga matimu akulu kwambiri. Komano ine target yanga kwambiri ndimafuna kuti ndizakhale mbali imodzi. Iyi kwambiri ndimayang'ana ngati kufamu. Ndimafuna ndizakhale mbali imodzi yona kuti ndizakhale ndi mbali ngati kufamu kuja kunoti ndikhale pakhani yokuza ndi youth development. Fazani sangasa kwambiri. Fani kathamangira kwambiri ndikakhala ndi nthawi yondikocha Super League kapena ndikakocha pa level ya pamwamba kwambiri.
khumbo langa limene malifuna sindikalikwanilisa koma ndikafuna kuti ndizikatha kuona kuti ngati kuli kothekera kodi tikupanga develop ma players athu 21 kodi ndiochuluka bwanji. So kwambiri khumbo langa ndiona kuti kuchinyumba chimene chanthayinaketi zakafike kuti cholinga chono thayinaketi zakhale ndi nthawi nafeso mwina amake maganizo athu kapena nafeso tidzapereke ko china chake chono dziko likhoza kulonzerana kuti anapanga ko china chake. Tikucheza mprogram ya Mtedza Mtedza Time Sport pa nthawi imene timu ya dziko lino yayikulu ya Flames yabwera ku Kosafa South Africa mu mzinda wa Bloemfontein pa masewero atatu kupeza 1 point koma osamwetsa chigoli china chilichonse. Ndimacheza ndi mphunzitsi wakale opuma wa timu imene ya Flames kina Electric Piri akuti youth system tayilekerera maskulu a primary ndi secondary chidwi chimene chinalipo kale potulutsa osewera ndi kumakhala ndi maligi osiyanasiyana chatha. Therefore anthu mpira waukulu elite football akumayamba pa zaka 20 kupita uko nkovuta kukhala ndi osewera abwino akutsogolo ndi tibwerere kumunsi ugwiza naye motani kina Piri kapena kusembana naye motani pa maganizo ameneyo. Ine Fote ndikanda ndikusempana ndi munthu wankulu ngati amene ndioti ndinama chifukwa tingatenga kina Electric Pin kumusiya potero ndi munthu ona kuti ndi munthu wankulu kwambiri even mbiri yake simbiri ya masewera zimene akunazo ndizoona fati katenga ngati wacha pankhani ya mpira wa ku school mkulu chanali kuchaminade mpira uja matsatidwa ndondomeko zoyenerera mmaskulu munali mpira olongosoka competition imakauti inali high nthawi imeneyo. So ma structures ngati amene analofunikira kwambiri fa anaja mpira uja amaphunzira kuchokera kutali koma ala ang'ono kumakula nawo mpira uja nkumayende fa sizimangotheka ati kunoti player akangonota ndikamba kusewera police reserve kapena akasewera ekhala reserve amafunika kuti apanga undergo mauje ngati amene aja akamati ngati even my late father amene ineso anandifotokozerapo ku HHI ku secondary koma kuti tu asanayambe ku HHI ku primary so anasewera mpira sizinatheka kuti akangofikira ku secondary asewere mpira. So izozo ndizoona kunoti ma structures athu a youth development afunika akonzedwe bwino ndi kwambiri so ndimadandaula kwambiri tisamango kamba nkhani ya youth development iyi ndi ndinanika kuti tikhazikikepo kwambiri kuti khale serious faneza kuti mankhanga ati Kongo pakirako uli ngati bread uja upaka ka stoko pang'ono patali ndesi zimakazi ndizolongosoka koma tapanga ni bread yo stoko okwanira kupite huge investment ndalama jazimama nota chikho ichi liga ekulo kanganira kumene kuliso kupite vindalama zochuluka anthu apatsidwe zipangizo zokwanira aputsidwe bwino anaja azikhala ndi chidwi chachikulu tikhale ndi ground pa ground youth football ndi pamene tingathe kukweza kuganiza motero izozo ndizoona tipereke chisanzo ngati kalekale amene ndikunena mukapeza kuti school ina iliyonse ndi ground tikapita kuzingwanga secondary kunali ground tikapita pa chichiri kunali ground tikapita ku HHI kunali ground lero pa HHI mukapeza kuti panamangidwa hall tikapita kuna mawa kunali ground anamanga hall ku Chilomoni pa Chilomoni mpira kuti uzitentha pamene panamangidwa church cha Roman Catholic panali ground kumbayani kunali ground kuchilimba kunali ground tikatulukaso Blantyre munopita kaya kuchikwawo ukapeza kuti ngwazi anamanga ma ground abwino every school panali ground abwino so ngati timayamba ma ground automatically ground ndirofunikira kuti mpira uteke apart from ground kodi equipment inali yochuluka bwanji faka lekale lonse mukakafuza mukapeza kuti equipment makala ngati ndimati zinali kunali kotekera Fote kumatenga equipment imene ndaitenga Escom imene longo sofa msangana namiza pano kunota ati ndi equipment yambiri club pano ine nyumba mwakwathu mabwera mipira 30 makoni zinalipo ndimatenga kutenga mina kati mipira 10 kupita no ground ndisakalipidwa ndi bambo anga so zinthu ngati zimene zikunendazo ndizoona papangidwe investment yoyenerera ndalama zikhutulidwe ndalama zochuluka. Otile supporta timu yanji kumalipo kusupporta Fote ndi kumandivuta kwambiri zoti ndingandoti kusupporta kweni ndesini masupporta ine mangokhulupirira kwambiri kunoti timu imene kuchita bwino 3 favorite players amene kuno kumudzi whether national team super league level previous players kapena retired players kapena amene akusewera panga practice padakali pano koma just need 3 players amene umavulira chisote kumalipo koyambirira se ndi kambe khani ya Gabadinho Muhango chifukwa mbiri yake zivute zitani mbiri atusaza ifufuta Gabadinho Muhango wapanga mbiri osati ya masewera tikachoka kumeneko sindikayiwalanso ma players amene ndili nawo panopo kunoti nditandeza Gabadinho ndineso kapkami fati kuziwa kuti Dani Kudonto zivute zitani akapanga mbiri maribo Dani Kudonto kamara kamene kali kuwandaras mwana wako anazira mwaineyo kakapanga mbiri munthu afuna safuni kusokolo kuno Dani ndiwapatipati right position yake ndiwapatipati ife kumene timakapanga develop kamene kachati makamenyesa ngati defending midfield fani kamakani ko basi pambira komano akakula muchaso nawo makochi kusokolo kwa amatha kuona malingana ndi mene angaonere kuti nawo sakhoza kumpasa royal ndimene amakakumana ndi chikhoma amapeza pali player wina wake nayeso amene akono ndi DM wabwino kwambiri ndi mwana uchisanga menye pamene pambe sikoti ampanga force kuti akamenye malo ina ake kwa mwana amene uchoka nakuti watseka makhawo ndi kuti watseka palibe unoti munthu adusako wambe player number 3 player omalizira ndi Salepere kuchulapo player amene nthawi zambiri mandikakhala ndi malingalira kuti player amene kweni anampanga bwanji kuti player amene nthawi zambiri amalingalira chani ndikamwanaso kamene kakuoneka ndi upcoming player
kamwana kamene kakandika chikumbuso salima mwana amene chasakuti kasogola ke ndilowala kwambiri sindakatuluka munosa chula za chikumbuso salima pakati panyama chula za Peter Banda kwa Peter Banda ifa cha inja legenda msongoneza ifa amene jandeni mamusa bana kasika mwana atakula nako takapanga develop tukuona koma pano makamba nkhani ya chikumbuso salima ifa ndikutango mwana jandi future yabwino atanga ndilo bwino kusogola kuti kaso ndipindula bwino uma supporta timu yanji ku Europe ndi no Manchester United oho chifukwa Manchester United ndi makusapota kwambiri faso zokazo kandule fa bambwanga timati kamaona na mpira makondo mako makani ya Manchester United neteza mimi ndikakhala ni mafunso bambwanga makonda Manchester United ifachi koyambirira bambwanga makonda Ferguson ndenda so namba kachidwi kana lipo ka Ferguson time ine so kwambiri ndikhoza kuona kuti ndi wa Manchester United kai sikuchita mchatu ndwanje over the years ndi osewera kuti amapanga motivate inspire kwambiri makamaka tetero ku Manchester United panopo players inde ndikumaona koma ndimati ndikamayangana iya panopo Peter Fote mungu kaya pano ine yakale ndikambe munkhani ya players ngati mena anali ngati Gerrard Ryan Giggs players ngati so Gerrard never played for Manchester United koma ndifuna wa Manchester United ndikambe nkhani ya Rooney amene amapulisa mabombo sali masewera akafika pagolo ndio basuma kanchito ya masewera local coach amene wampanga admire or just 3 names pa local coach nde munachula chifaine nde ndikandi advisor wankulu ndene makamba zali na dimpulu ineyo ngandikufika panopo kunoti mpiro just uteke kwambiri ifa amene ujani munthu mmoza amene amatilangiza ndikuti thandiza munjira zosiyana muli chani mwalewo ndi mulukada ulifa muone player wina samene odusaso mwalewo akhala wachisodzela sizingatheke wamba kunoti player akangofikira kwali wankulu kamba kumenya ndi leo sizingatheke leo amatenga wachisodzela ndipo leo amatenga risk amatenga player pamene musakuyembekeza noti akatenga player amene ndi kumaliza nanu program imeneyi ya Mtedza Mtedza Time Sport muli ndi china chimene mugazoli mukanatha kuforokoza koma nalipha kufusani mkatikati mwa program pamene tafika kumapeto chimene ndingafune no kwambiri ndikufuna kupempha boma kuna kuti bankhani iyi sangokhala nkhani yosera football association Malawi kapena National Council of Sports koma boma likhale serious kwambiri fa zina zimene tikunenazi famu bayo kasenga kwanitse even National Council of Sports nakapempha boma likhale serious kwambiri pothandiza pa masewera ampira mdziko muno chifukwa zina ndi zina zilimatha kuona maiko azinzathu boma limalowererapo limapereka zoyenerera kuna at least mpiro joka teke chifukwa kungoitenga famu yokha ili ndi zinthu zambiri zimene funa kupanga imakati ya isesa kumbali yawo komano boma ndi limene limalirira nthawi zonse fama ground ndi zina zotero ngati kulepera ndifa yona kuti boma so limakhala nthawi inaka kuti tsalalekerera ndi boma ndi pempho lalikulu limene pekhale tikuyang'ana kwambiri maso ano. Thank you so much. Tathokoza kwambiri Fote. Otile Kalulu kumalizanso program yathu ya Mtedza Mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV mumakhala ndine nkonzo komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Fote. Ndathokoza kwambiri kuti munali pomwepo ndithokozenso kwambiri George Gausi anali ndi nzake Tomsangala pambali pa kuti adzizionera limodzi kuti zikuyenda mautani in terms of sound komanso chithunzi kufikira tsiku lina pokhapokha chauta kalola tidzakhalanso limodzi mpulogalamu ina ya nkhani za masewero Mtedza Mtedza Time Sport kuchokera kuno anavala motere akuluwa chifukwa ndikochi amapita pa ground tachita mokhotetsa komanso akuli sangavale suit ngati akalalikira koma ine ngati host nanena kuti ya ndivala ngati mbusa nanga sika nema wa Times TTV. Bye bye for now.